Jadi kenapa Imam Ghazali itu menyamakan ilmu fikih dengan ilmu medis? Padahal seluruh orang Islam, seluruh para ulama itu mengetahui secara benar di mana ilmu medis itu urusane karo urusan duniawi, yaitu rupane sehat fisik. Sedangkan kalau ilmu fikih itu adalah untuk memperbaiki sesuatu yang berkaitan dengan apa? Agama. Yang satunya jurusan dunia, sing siji jurusan apa? Agama. Dan konsep yang seperti ini seluruh ulama sepakat bahwa fikih itu jurusan-jurusan agama, sing ilmu medis jurusan apa? Dunia. Tapi kenapa Imam Ghazali sampai berani menyamakan antara ilmu fikih dengan apa? Ilmu medis. Kemudian Imam Ghazali menjawab, fa'lam mongko ngertiya sapa sira. Fa'lam mongko ngertiya sapa sira anna taswiyata setuhune madhaake iku ghairu lazimatin, ora permanen. Ya terus saiki ora permanen. Dadi ora padha persis mboten. Maksudnya lho ya. Dadi antara ilmu fikih dengan ilmu medis iku ana padhane. Tapi ora padha persis. Nek cara bahasane wong ya sama tapi beda tapi apa? Sama lah, kira-kira seperti itu ya. Bal bainahuma, balik iku ing dalam antarane ilmu fikih kalian ilmu medis farqun apa perbedaan. Fa innal fiqha krana setuhune ilmu fikih iku asrafu luweh mulya. Asrafu iku luweh mulya minhu tinimbang ilmu medis min salasati aujuhin saking telu pira-pira sisi. Ahaduha utawi salah sijine telu annahu iku setuhune ilmu fikih iku ilmu syar'iyyun kang bangsa syariat. Idhuwa krono utawi ilmu fikih iku mustafadun iku den alam faidah minan nubuwati saking kenabian. Minan nubuwati saking kenabian. Bikhilafit tibi kelawan perbedani ilmu medis. Fa innahu mongko setuhune ilmu medis laisa iku ora ana apa ilmu min ilmi syar'i iku setengah saking ilmu syariat. Wis ngene iki. Dadi iki perbandingan sesuatu yang sama-sama baiknya. Ojo salah paham, kemudian sampean anti ilmu medis, sampean loro yo sambat ngono yo. Njaluk diobati barang ya. Iki perbandingan dua ilmu yang sama-sama baiknya. Jadi enggak usah mencela antara satu dengan yang lainnya, oke. Jadi Imam Ghazali menjelaskan bahwa antara ilmu fikih dengan ilmu medis itu sama tapi beda tapi sama. Tapi yang jelas ilmu fikih itu lebih unggul, lebih mulia daripada ilmu medis. Alasan yang pertama adalah karena ilmu fikih itu adalah ilmu syariat. Jadi sampai yang pengen ngerti ilmu syariat itu cuma 3. 1 tafsir, 2 hadis, 3 fikih. Tapi fikih menggunakan istilah kuno, bukan fikih-fikih yang istilah-istilah orang sekarang. Kenapa dibedakan? Karena fikih menurut orang-orang terdahulu itu cakupannya dengan tasawuf. Cakupannya dengan apa? Tasawuf. Nisbate ana wong salat ya sak khusuke ngono lho. Nisbate zakat ya sak ikhlase. Lho ya. Dadi ora kok sing penting zakat tapi ora ikhlas, Jadi yang pertama adalah ilmu tafsir, kedua ilmu hadis, dan yang ketiga adalah ilmu fikih. Ini adalah ilmu syariat. Sedangkan ilmu-ilmu yang di luar ini, di luar 3 ini, itu biasanya diistilahkan sebagai wasail, itu sebagai pelantara. Sebagai apa? Pelantara. Di antaranya ono ilmu nahwu, ono ilmu sorof, dan seterusnya itu adalah pelantara. Banyak yang jelas. Tapi yang jelas ilmu syariat ijma'nya para ulama itu cuma 3. 1 yaitu ilmu tafsir, kedua hadis, ketiga fikih. Lah ilmu fikih itu mustafadun minan nubuwah, diambil atau dikutip dari kenabian. Sampai nggak bisa membuat syariat sendiri, nggak bisa. Syariat itu memang produk resmi dari Allah Subhanahu wa taala yang nanti lewatnya adalah para nabi. Mulane kalau dalam urusan furu' syariat
Nggih, kula nate jelasake kaitane karo syariat, iku ana usul syariat, ana furu syariat. Kalau usul syariat itu kemudian dijawab diistilahkan dengan ilmu tauhid. Itu nanti konsepnya semuanya sama. Mulai zaman Nabi Adam sampai sumben ila yaumil kiamat, yang namanya Tuhan ya mesti Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada yang lainnya. Itu kaitannya dengan apa? Usul syariat. Tapi kalau furu syariat, cabang-cabang tentang syariat, semisal koyo dening salat, koyo dening zakat, koyo dening poso, itu pasti aturannya berbeda. Satu contoh diantaranya, okay? Kaitannya dengan kiblat. Ketika kita berbicara tentang kiblat, zaman Nabi Musa karo zaman Nabi Muhammad itu sudah beda. Kiblatnya saja sudah apa? Beda. Yang satunya menghadap ke Baitul Maqdis, yang satunya menghadap ke Ka'bah. Kemudian lagi diantaranya yaitu hari puasanya. Oke, hari puasanya itu juga berbeda. Kemudian lagi ada aturan-aturan yang ekstrim, diantaranya zamane Kanjeng Nabi ini ono wong Islam perang melawan wong kafir. Wong Islam menang untuk jaran pirang-pirang. Nek cara bahasa kita pada ghanimah, untuk jaran pirang-pirang. Jaran ini hukumnya halal. Sampean perang karo wong Cina, ternyata sampean menang. Masih sampean gondol yo halalan thayyiban, nggih. Nisbate duwite miliaran sampean gondol yo halalan thayyiban. Iki zamannya Kanjeng Nabi. Tapi sadurunge zamannya Kanjeng Nabi, ketika ada orang Islam perang melawan orang kafir dan ternyata orang Islam ini menang, jaran itu tidak boleh dikonsumsi oleh orang-orang Islam. Ya, aturannya memang sudah berbeda. Ya, jadi kalau kaitannya dengan furu syariat, cabang-cabang tentang syariat itu pasti berbeda. Kenapa dibedakan? Karena memang kekuatan fisik umat-umat itu berbeda-beda. Ya, banyak berbeda-beda. Mulai satu contoh, ya, satu contoh mawon. Zaman Nabi Musa, wong lanang kuwi iso rabi wong wedok sak penake tanpa batas jumlah. Kenapa? Ya karena memang fisiknya kuat. Bukan hanya duitnya tok sing kuat boten, duitnya akeh tok boten, tapi fisiknya juga apa? Kuat. Eranya Nabi Isa direvisi total. Wong lanang siji kudu rabi karo wedok siji tok, ora oleh luwih. Zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek revisi meneh. Yaiku wong biasa oleh rabi sampai papat. Iku wae nek wani, yo nek wani. Nek ora wani kok sampe rabi, malah selingkuh repot yo. Dadi apa? Zamane Kanjeng Nabi wong lanang siji oleh rabi papat. Jadi kalau kaitannya dengan furu syariat itu pasti berubah-ubah. Tapi yang jelas gitu ya, Kanjeng Nabi itu berulang kali menyanjung-nyanjung ilmu fikih. Sampai ada sebuah hadis yang menyatakan faqihun wahidun asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Wong ngalim fikih siji tok itu bagi setan lebih berat daripada melawan 1000 orang ahli ibadah. Satu orang ahli fikih ya, itu bagi setan mengganggu satu orang yang ahli dalam urusan fikih itu lebih berat daripada mengganggu 1000 orang yang ahli apa? Ibadah. Kenapa demikian? Dijelaskan oleh para ulama karena orientasi orang yang ahli ibadah iku piye carane ibadah itu tompo. Jadi fokusnya ini nenggone pribadine dhewe. Tanggone model koyok piye, koncone ngibadahe model piye, itu bukan urusan dia. Nggih. Nek cara gampangnya mereka wis acu tak acu lah. Jadi koncone salate bener ta ora ya ora openi, zakate bener ta ora iku ora openi. Sing penting ibadahku bener. Lah kelemahan orang-orang yang ahli ibadah itu adalah ketika mereka terjerumus dalam kesalahan itu kadang gak ngerti. Di antara yang disampaikan oleh Habib Zain bin Semit, beliau pun nanti ngendikakno
bolak-balik kita ceritano, juga nate disampaikan oleh Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ono wong lanang isih enom durung rabi sregep ibadah. Sregep ibadah. Dadi ngelmune pas-pasan tapi piyambake ahli ibadah. Jengane bocah enom ku mbok piye-piyekno duweni syahwat. Nggih, mbok piye-piyekno duweni syahwat. Akhirnya piyambake nggadahi inisiatif karena memang ilmune pas-pasan, moro ning gone pasar tuku keledai. Tek gawe mulai. Tujuannya ora kok tek rumati kemudian gen dadi akeh mboten, tapi tujuannya adalah ketika pemuda ini pengen menyalurkan syahwat, disalurkan kepada keledainya. Dan itu ya terjadi, terjadi. Lah pada suatu hari ternyata ada seorang tamu, namanya pemuda ini. Pada saat tamu ini bertamu, ternyata piyambake sempet takok, keledai iku kanggone apa? Akhirnya dijawab, nggih. Akhirnya dijawab, ternyata keledai itu adalah digunakan untuk melampiaskan apa? Syahwat. Akhirnya didudono, ngene ku hukume haram. Jadi wong ahli ibadah itu pancen potensi ini terjerumus ning gone maksiat. Mulai dawuh Sayyidina Ali, aku iku yo tahu mempelajari ilmu-ilmu tentang keburukan. Jadi ilmu-ilmu tentang keburukan itu saya pelajari. Tujuannya cuma satu. Tujuannya adalah supaya saya tidak terjerumus ning gone apa? Keburukan itu. Semisal satu contoh, sampeyan belajar ilmu tentang pencurian. Carane nyolong ke anopo sing penak man piye, sampeyan pelajari. Tapi tujuannya adalah supaya tidak terjerumus ning gone apa? Pencurian. Nah itu dulu pernah dilakukan oleh Sayyidina Ali. Jadi banyaklah orang-orang yang ahli ibadah, pada akhirnya mereka itu ya terjatuh ning gone kemaksiatan. Kula nate nyeritakake Jurej. Jurej iku wali. Jurej iku wong lanang waliyun min auliyaillah, urip ning gone zamane Bani Israil. Pada saat itu Jurej itu melakukan sholat sunnah. Melakukan sholat sunnah. Kemudian tek panggil ibuke. Tek panggil ibuke. Panggilan pertama Jurej bingung. Iki sholatku tak terusno, tak aku jawab ibuku. Akhirnya piyambake tetep nerusno sholate. Ya tetep nerusno apa? Sholat. Kemudian ada panggilan yang kedua dari ibu. Jurej masih dalam keadaan melaksanakan sholat. Akhirnya tetep, ya. Piyambake tetep melanjutkan sholatnya. Orang jawab panggilannya ibu. Sampai panggilan yang ketiga, dan ternyata Jurej juga tidak menjawab panggilan ibu. Lah jenenge wong tuwa wis kadung ngamuk, yo masotno. Yo masotno. Akhirnya dipasotno. Jurej ora mungkin mati. Kejaba tek uji pangeran lewat genggek. Ternyata benar. Ternyata benar. Sebelum Jurej itu meninggal, ternyata diuji kalian Allah Subhanahu wa taala, ana wong wedok begenggek pengen tek kumpuli Jurej. Jurej emoh. Akhirnya begenggek iku moro ning gone tegal-tegalan golek penggembala hewan, kelon karo penggembala hewan. Akhirnya meteng. Bareng meteng metu anake ngomongnya begenggek kuwi ning gone masyarakate Jurej, iki anake Jurej. Akhirnya tempat ibadah Jurej dihancurkan oleh masyarakat. Tapi jenenge waliyun min auliyaillah, mesti ono pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Keramate Jurej malah ketok. Jiku apa? Bocah cilik sing normale durung iso ngomong, ternyata iso ngomong. Jadi bocah cilik itu ngakoni, aku ora anake Jurej, ibuku ku biyen kelon karo penggembala hewan. Akhirnya dadine aku iki mau lho. Akhirnya masyarakat semuanya simpati lagi nih gone Jurej. Tapi yang jelas komentar Rasulullah, ya komentar Rasulullah, umpama Jurej iku kok ngalim pada saat dia melaksanakan sholat sunnah dan mendengarkan panggilannya ibu, pasti dia akan memilih menjawab panggilannya ibu. Nuduhno Jurej iku ora patek ngalim, piyambake tetap melaksanakan sholat sunnah, meninggalkan jawab ya kok ibu.
Ya dadi wong ku nek bodho kok sregep ibadah, yang ini kita dine. Cuma bejane jurat kok wali. Nah kita ya mbok wali mbok ora. Dadi wong ahli ibadah ya seperti itu ya. Kemudian Rasulullah mengatakan wong sing ngalim fikih iku luwih abot. Karena gini ya. Wong sing ngalim fikih itu pikirannya gak mungkin egois. Karena pasti orang yang ahli fikih itu pasti menderita. Melihat kondisi orang-orang di sampingnya itu gak bener, pasti menderita. Nek ngalim fikih tenanan loh ya, nek ngalim fikih tenanan, pasti menderita. Dia akan berusaha piye carane orang-orang yang berada di samping saya itu bener. Jadi bukan hanya ngopaini awake dhewe tok, tapi yang ngopaini apa? Wong sing ning gone sekelilingi. Iku pancen tugasnya ulama-ulama ahli fikih ya seperti itu. Mulane alhamdulillah syukur nggih. Akeh sing takok fikih ya matur suwun tenanan nggih. Ora usah gamplong santai mawon nggih. Wis sampean takok sak pasmu ora apa-apa nggih. Selama aku iso jawab tak jawab nggih. Karena gini nggih. Eksistensi Islam yang disampaikan oleh para ulama itu nanti akan tetap eksis. Itu kalau memang dikawal dengan ilmu. Kalau dikawal dengan apa? Ilmu. Nggak bisa tidak dikawal dengan ilmu. Satu contoh diantaranya, ya. Satu contoh diantaranya. Ketika ilmu itu mengatakan bahwa umpama, amil zakat zamane Kanjeng Nabi ku ora ono amil zakat fitrah. Sampeyan golek mawon, nggih. Kitab apa wae ku ora ono. Amil zakat terus zakate zakat fitrah sing teurus iku gak ono. Sampeyan nek goleki kitabe ketemu dudun aku. Nggih. Jadi amil zakat zamannya Kanjeng Nabi biyen itu amil zakat ngurusi zakatul mal. Contoh nisbate ana wong duweni sapi 40 wajib ngetokno zakat. Iku sing ngurusi panitia zakat. Ana wong ternyata duweni emas pirang-pirang. Iku sing ngurusi adalah panitia zakat utawa amil zakat. Nek zakat fitrah ning gone zamane Kanjeng Nabi iku teh urusi dhewe-dhewe. Lah kenapa kok iso ngurusi dhewe-dhewe? Ya soalnya wong iki padha paham. Ya. Jadi kita ngurusi zakat fitrah kita dhewe. Sampai padha ngono. Ya. Ora usah sampean serana ning gone apa? Ambil zakat. Iki orang ngritik, iki ngelmu, nggih, iki apa? Ngelmu. Di antaranya lagi kriminalnya orang sekarang ya. Nek pas Idul Fitri ku sing tek ramekno kuwi ternyata sing sunah-sunah. Nggih, takbiran iku sunah. Tapi ramene ra kaprah. Keliling bareng kok. Engko nek pegel Allahu Akbar dangdutan. Tadi takbir iku apa? Hukumnya sunah. Sunah. Sampeyan ramekno monggo. Nggih. Tapi sampeyan kudu eling, mbok piye-piyene iku apa? Sunnah. Sing paling orang cocok ya kuwi mau lho, agar bar takbir pegelen terus sing setel apa? Dangdut. Itu sing paling gak cocok kan. Sing kedua, sing sunnah adalah salat Id. Salat Id mbok piye-piye sunnah. Tapi kita nyawang nggih, kita nyawang. Pas salat Id iku ramene ra kaprah sampai dalan wae kebak. Pas salat Jumat sepi. Ngono teh omongi khotibe 3 turu sisane. Lah ya sing wajib ora tek rame no, sing sunah malah di rame. Ya ora salah teman-teman. Ya ora sate kritik, iki ngelmu. Sing ketiga di antara yang disunahkan oleh Islam pada saat Idul Fitri itu adalah as-saubu al-jadid, baju baru. Sampeyan monggo, itu termasuk kesunahan ya. Termasuk kesunahan adalah sampeyan nganggo baju anyar. Ojo sampai pas ngantenan sampeyan nganggo baju anyar pas Idul Fitri bajune amo. Ojo sampai. Tapi yang jelas 3 ini sunnah. Takbir ya hukumnya sunnah. Salat Id ya hukumnya sunnah. Baju anyar ya hukumnya sunnah. Sing wajib itu zakat fitrah. Tapi fokusnya orang Islam sekarang bukan ngene zakat fitrah. Zakat fitrah zamannya Kanjeng Nabi ku ketok syiar tenanan. Kenapa? Soalnya angger bar salat subuh iku lagi padha ngeweno zakat fitrah. Ora kok bar subuh tit langsung ning gone masjid.
Sampai pengen niru sunai Kanjeng Nabi, pengen nglakoni sunai Kanjeng Nabi, orang kudu sampean sholat tengah malam sampai sikile aboh, nggih. Meskipun yo ora tau, meskipun apa, yo ora tau. Di antara kesunahan iku adalah sampean bar sholat subuh, nggawa zakat fitrah sampean, wen ning gone wong fakir. Wen piyambak. Ora usah sampean apa serano apa? Panitia zakat. Tapi umpama sampean serano mboten napa-napa nggih. Aku ora kok ngarepno mboten nggih. Tapi sing jelas zamane Kanjeng Nabi amil zakat kuwi biyen ki ngurusi zakatul mal. Zakat bondo, ora zakat napa? Zakat fitrah. Karena zamane Kanjeng Nabi niku wonten tradisi, wonten sunnah yaiku zakat fitrah tek serahno wonge dhewe-dhewe bar salat subuh. Jadi bar sholat subuh itu rame-rame ngoweno zakat fitrah ning gone mustahik. Kemudian setelah itu baru berangkat ning gone apa? Lapangan biyen, durung masjid. Nggih durung apa? Masjid. Ono sholat Id kok ning gone masjid iku zamane Sayyidina Ali. Jadi zamane Kanjeng Nabi sholat itu mboten ning gone masjid, tapi ning gone lapangan. Pokoknya sing tanah-tanah sing luas. Zamannya Abu Bakar nggih sami, zamannya Sayyidina Utsman nggih sami, Sayyidina Umar nggih sami. Lah erane Sayyidina Ali salat Id tempatnya dipindah yang apa biasanya di gone lapangan, saiki dipindah di gone apa? Masjid ya. Tapi alhamdulillah ono sing nglakoni rupane Sayyidina Ali nggih. Pun nggih dadi kaitane karo fikih nggih. Dadi wong nek alim fikih ya seperti itu. Ibaratnya gelisah ya, gelisah. Delok umat orang bener kabeh, ya gelisah tenan ya. Karena mental ulama ahli fikih ya seperti itu. Beliau itu tidak pengen kemudian melakukan kebaikan dewian. Satu contoh di antara nih, Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu ketika membangun Masjid Quba, Kanjeng Nabi hijrah saka Mekah, itu kan leren ning gone daerah atau desa jenenge Kuba. Kemudian Kanjeng Nabi membangun masjid di situ. Lah anehnya Kanjeng Nabi ketika membangun masjid itu bareng-bareng. Kenapa Kanjeng Nabi membangun masjid kok bareng-bareng? Itu bukan hanya sebatas tauladan mawon boten. Tapi prinsip Kanjeng Nabi kemudian dilanjutkan oleh para sahabat, para tabiin dan sampai sekarang para ulama itu adalah beliau punya keinginan cuma satu, ora pengen mlebu swarga iku dhewean. Dadi kira-kira mlebu swarga iku bareng-bareng ngono lho. Tujuannya cuma itu. Ora kok tujuane duite gen utuh, duite masyarakat ditarik mboten nggih. Tujuane beliau cuma simpel. Beliau pengen mlebu swarga iku bareng-bareng nggih. Mulai di antara hikmahnya kenapa Kanjeng Nabi itu kalau bangun masjid itu mesti bareng-bareng sahabat. Ora kelem dhewean. Tujuannya hikmahnya adalah supaya beliau masuk surga kuwi bareng-bareng wong akeh. Ora dhewe ya swarga pe mbok kapling dhewe to nggih. Bi khilafit tib fa innahu laisa min ilmi syar'i. Berbeda dengan ilmu medis nggih. Ilmu medis yang mriki Imam Ghazali mengatakan tidak termasuk ilmu syariat. Tapi yang jelas gini nggih. Ilmu medis itu tetap diapresiasi oleh Islam, sangat diapresiasi oleh Islam. Kalau ada orang kok tidak mengatakan bahwa ilmu medis tidak diapresiasi oleh Islam, berarti ngopine kurang pahit loh ngopine. Quran saja membahas, satu contoh di antara ini. Di dalam Quran itu ketika membahas tentang penyakit, itu Quran menjelaskan penyakit itu modelnya ono loro. Ono penyakit hati, semisal kalau ayatnya ya fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Wong munafik kuwi ning gone atine ono penyakit. Dengan turunnya Al-Qur'an, penyakitnya malah jadi tambah. Iki penyakit hati. Okay. Tapi Quran juga membahas tentang penyakit-penyakit sing berkaitan karo fisik. Okay. Berkaitan karo fisik. Semisal satu contoh, wa in kuntum mardo aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra. Umpama sampean pas waktu poso, ternyata sampean sakit. Islam punya aturan, nek sampean gak kuat poso nggih monggo mawon mboten usah
poso dalam kondisi nopo sakit. Tapi sok ben nek wis waras sampean qodoi. Dari ayat ini ternyata ulama menyimpulkan ternyata Quran itu ketika mengkaji tentang penyakit bukan hanya penyakit hati tok, tapi juga penyakit fisik. Di antaranya lagi dalam surat yang lain disebutkan laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun. Wong sing dalam kondisi wuta itu ketika ada seruan peperangan mereka gak wajib perang. Ketika mereka tidak ikut melaksanakan peperangan gara-gara mereka buta, maka dia tidak divonis dosa. Dan masih banyak ayat-ayat yang menjelaskan tentang penyakit-penyakit apa? Fisik, ya, penyakit-penyakit badan. Jadi intinya adalah Quran itu bukan hanya membahas tentang ilmu untuk mengobati penyakit hati tok, tapi juga ilmu-ilmu yang membahas tentang penyakit fisik. Begitu pula Rasulullah, ya, begitu pula Rasulullah. Di antaranya kekaguman orang-orang kafir terhadap orang-orang Islam zaman dulu. Jadi orang kafir itu diam-diam ya meneliti. Kenapa sahabatnya Kanjeng Nabi kuat-kuat? Padahal secara makanan itu kan sangat terbatas. Tapi kenapa mereka itu sehat-sehat, kuat-kuat? Jadi nek pas perang, iku ora ketok sahabat terus lemes sih mboten-mboten. Lah dari beberapa peristiwa yang ada, ternyata ada orang kafir meneliti itu. Akhirnya dia tanya kepada sahabat, kenapa kalian semua itu kok dalam kondisi kuat, dalam kondisi sehat? Ternyata jawabannya sahabat itu mereka mengatakan kami itu makan ketika kami dalam kondisi lapar dan kami berhenti makan sebelum kami kenyang. Jadi ternyata kunci mereka itu kuat, sukses ternyata seperti itu. Nek mangan itu pancen bener-bener goro-goro lesu sak durunge wareg tenanan mesti lereni. Nek kita kan gak nggih wis pokoke lesu ora lesu pokoke panganane enak ya terus nggih. Koncone kebagian ora kebagian sing penting kene warak. Mulane dadine penyakit. Ya sesimpel itu ya. Kemudian Rasulullah juga nanti ngendikake. Sampeyan iku nek pengen sehat dalam urusan makanan, cara bahasane ya pola makannya itu harus diatur. Wetenge kita sedaya niku mbok piye-piye kudu dibagi telu. Sing sepertelu kanggo daharan, sepertelu kanggo unjukan, sing sepertelu kanggo nafas. Kelemahane kita kan wis kadung mangan enak, wetenge kebek karo apa? Panganan. Apa ngombe sampai kangelan. Ambekan megap. Mulane kon sehat piye? Dadi Kanjeng Nabi dia mengajari ilmu itu ya. Dan Kanjeng Nabi berulang kali sampai Sayyidah Aisyah itu paham betul. Sayyidah Aisyah itu nek boten lepat nggadahi ponakan jengene Hasyim. Nggih, nek boten lepat asmane Hasyim nggih. Sing jelas ponakane. Dadi Sayyidah Aisyah nggadahi ponakan jaler. Piyambake niku memperhatikan Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah iku anggere takoki obate penyakit apa wae, mesti iso jawab. Padahal kita kenal Sayyidah Aisyah itu adalah orang yang ahli dalam bidang agama. Tapi ponakane iki memperhatikan Sayyidah Aisyah dari sudut pandang yang lain. Kenapa Sayyidah Aisyah itu ketika ditanya tentang obatnya penyakit apapun kok iso jawab? Akhirnya beliau itu memberanikan diri takok ning gone bibike. Takok ning gone Sayyidah Aisyah. Kenapa kok jenengan iku ngertos oh penyakit iki tombone ngene, penyakit iki tombone ngene. Jenengan angsal ilmu saking pundi? Akhirnya Sayyidah Aisyah niku cerita. Nggih. Riyen pada saat Kanjeng Nabi itu tesih gesang. Itu seringkali Kanjeng Nabi itu memberikan resep penyakit. Lah pada saat Kanjeng Nabi memberikan resep penyakit, itu saya mendengarkan. Ya. Sayyidah Aisyah itu mendengarkan satu kali kan langsung hafal. Nek kita kan gak bala ini bolak-balik lho. Siji bosen, loro wis tau akhirnya.
Sayyidah Aisyah sekali mendengarkan apa? Lah barokah beliau itu mendengarkan dari Rasulullah, ternyata ingatan itulah, ilmu itulah yang digunakan oleh Sayyidah Aisyah ketika ditanya tentang penyakit, mesti beliau punya apa? Resepnya. Akhirnya ponakane Sayyidah Aisyah ini ngerti, ternyata Sayyidah Aisyah ngerti ilmu medis itu karena memang dididik oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke, mulanya sampai ono kitab jenenge Tibun Nabawi. Tibun Nabawi itu ilmu medis tapi urusan-urusan dari jalur kenabian semua. Di antara riwayatnya sing nate kula waos iku adalah ternyata Sayyidah Aisyah. Jadi sampean saiki nek nyawang ono dokter kok wedok, ya rasa kaget. Wong Sayyidah Aisyah ya ono nggih. Sayyidah Aisyah ya ono nggih. Itu paham nggih. Itu paham. Kan ya, fa inna laisa min ilmi syar'i. Wasani utawi kang nomor loro. Wasani utawi kang nomor loro antau iku setune kelakuan la yastagni. Ora sumuge anhu saking ilmu fikih sapa ahadun sapa wong suci min salikit thariqil akhirati saking pira-pira wong kang ngambah dalane akhirat albatata kelawan babar belas. La sahihu ora kok wong kang sehat walal maridu lan ora wong kang lara. Wa amma tibulan anapun utawi ilmu medis, ilmu tabib, fala yahtaju mongko ora butuh ilaihi marang ilmu medis ilal mardo kejaba pira-pira wong kang lara, wa hum utawi al mardo iku al aqaluna iku pira-pira wong kang sithik. Al aqaluna iku pira-pira wong kang sithik. Wasalisu wa alam iki sing kitab Tajul Arus niku ya tetep malam Senin mawon nggih, tetep malam Senin. Sampeyan wis duweni bojo kok nek ngaji terus kesregepen sing disalahno ora. Mari Gus Ropek apa kesregepen ya ora. Akhire niat kowe mulang malah dadi tersangka kan ya itu tetap ngaji tapi khusus malam Senin Legi ya. Khusus malam Senin Legi. Ya. Supaya sampeyan eling-eling ya. Segera di kitabnya ya nyekel kitab lah, nyekel kitab. Berarti sak liyane Senin Legi, malam Senin Legi tetep ihya khusus Senin Legi kitab Tajul Arus nggih. Muga-muga kitab ya ora ilang ya, ora ilang. Meneng wis ilang. Maula salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa al-habibul ladzi turja syafa'atuhu wa likulli hawlin minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balli maqasid